Assalamualaikum pemirsa semua, apa kabarnya nih? Semoga dalam keadaan sehat dan bahagia selalu ya, dimanapun Anda berada. Kali ini channel Sumber Manfaat akan membagikan tips pengalaman pribadi tentang menyembuhkan batuk ya dengan daun katuk. Nah, sebelumnya di subscribe dulu ya teman-teman, lalu aktifkan lonceng berdering supaya Anda tahu ada video terbaru dari channel Sumber Manfaat. Nah, saya punya resep turun-temurun nih teman-teman mengenai manfaat daun katuk. Daun katuk ini ternyata sangat efektif sebagai obat batuk. Caranya, yang pertama, ambil segenggam tangkai daun muda daun katuk ini, lalu cuci bersih. Setelah itu cukup ambil daunnya saja, kemudian dikukus. Nah, setelah itu makanlah sebagai lalapan, tapi jangan dengan sambal ya teman-teman. Lakukan setiap hari dan sesering mungkin, niscaya batuk Anda akan segera sembuh. Obat batuk dari daun katuk ini juga bermanfaat untuk ibu menyusui dan juga ibu hamil yang biasanya tidak boleh sembarangan mengkonsumsi obat. Nah, jangan lupa dicoba di rumah ya teman-teman, dan jangan lupa jaga kesehatan, minum air, anget-anget kuku, dan juga menghindari makanan yang berminyak karena akan memacu batuk akan kambuh lagi. Semoga bermanfaat ya teman-teman. Jangan lupa like, share pada teman atau sahabat maupun keluarga Anda. Sekian video pendek saya ini. Nah, nantikan juga video terbaru dari saya ya teman-teman, dari channel Sumber Manfaat. Terima kasih, salam sehat, assalamualaikum.